Tuh, ayamnya ngeganggu aja, padahal mau tidur lah. Udah pagi aja ya. Ya udahlah, beres-beres dulu, bersih-bersih dulu. Ih, kotornya. Debu-debu kita hisap-hisap. Sekarang ngepel. Oke. Ih, kotornya. Rasanya nggak pernah sekotor ini ya. Jendelanya juga dibersihin. Musim kemarau aja. Sekarang kita sikat gigi. Odolnya kita habisin aja. Sekarang kita mandi. Oke, udah mandi. Sarapan dulu deh. Yang mana ya? Aduh, bingung lagi. Yang ini aja deh. Sekarang pilih minuman. Ini aja deh. Oke, waktunya makan. Segar. Enaknya. Ngapain ya? Oh iya, kan ada PR. Yaudah deh, kerjain dulu. Akhirnya selesai juga. Sore aja ya. Yaudah deh, pesen makanan dulu. Kita beli yang pedes-pedes aja deh. Pilih jamur enoki dan kimchi pedas. Terus kita beli es semangka, satu. Pesan sekarang ini. Wah, kayaknya enak. Pedas. Udah malam aja, udah deh mandi dulu. Mandi dengan bebek. Nah, ayo bebek. Oke, tirainya ditutup. Matiin lampu. Selamat malam semua.